Hello everyone, I am Nilima Salvi, working as Assistant Professor in Department of Pharmaceutics, Smriti College of Pharmaceutical Education, Indore. In previous videos, we had discussed about the interfacial tension and surface tension. We discussed that how the factors affect interfacial tension and surface tension. Today we are going to start with the determination of surface tension and interfacial tension. So in this methods, for surface tension and interfacial tension determination method, generally for surface tension we use capillary rise method and do Knoll tensiometer. So in this first capillary rise method, so today we will discuss about the first method, that is capillary rise method for determination of surface tension of different liquids. So what happens in capillary rise method, that this is the diagram. Suppose this is a beaker. So in this beaker, when we place any liquid whose surface tension we have to find, वो लिक्विड जिसका हमें सरफेस टेंशन निकालना है उसे हम बीकर में फिल करते हैं. आफ्टर दैट वी प्लेस वन कैपिलरी इनटू दिस बीकर. सो व्हाट हैपेंस इनटू दिस कैपिलरी? सो एज द नेम capillary rise method, the liquid is starts to get rise into the capillary. liquid जो है वो capillary में rise होना start होता है. So that's why we say this method capillary rise method. So what happens, there are some forces involved into this method, some upward forces and some downward forces. So the balancing in between these two liquids. Suppose if we say this is a meniscus which formed after the rising the liquid into the capillary. So whatever the angle will prepare along with this meniscus of this liquid is theta. So this is the contact angle of liquid with the wall. So this is theta, and this is the height of the liquid which rises into the capillary. So height is measured from the surface of liquid up to the rise into the capillary. So this is the height of liquid, this is the angle in between the capillary wall and meniscus of liquid. So after that what happens, the balancing in between the liquid happens because of the upward component, that is gamma, which is related to the downward component, that is weight of liquid. liquid के weight के according जो है वो दोनों में relation set होता है. एक up to limit जो है वो capillary में liquid rise करता है, वो balance होता है because of the weight of liquid into the beaker. After that what happens, suppose we can say that surface tension of liquid decreases linearly. सरफेस टेंशन जो लिक्विड्स का होता है वो रेगुलरली लीनियरली डिक्रीज होता है विद द इंक्रीज इन टेम्परेचर. टेम्परेचर बढ़ाने से लिक्विड्स का सरफेस टेंशन कम होता है. व्हाई सो? वी प्रीवियसली डिस्कस दैट बिकॉज ऑफ दिस इंक्रीज इन टेम्परेचर बढ़ाने से मॉलिक्यूल्स में काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होती है. काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होगी, इट मीन्स मोशन या मूवमेंट जो लिक्विड के मॉलिक्यूल्स में है वो बढ़ेगा. मोशन के बढ़ने से सरफेस टेंशन जो है लिक्विड में कम होगा. सो दैट्स व्हाई एट क्रिटिकल टेम्परेचर पर क्या होता है कि लिक्विड जो है वो एज अ लिक्विड एग्जिस्ट ही नहीं करता है. लिक्विड स्टार्ट टू गेट इवोपरेट इनटू द एनवायरनमेंट और इट बिकम गैसियस. So at that time the surface tension becomes zero at critical temperature. So what we can say about this method, that capillary tube in a beaker which contains liquid. So in this there is a capillary which is placed into the beaker which contain the sample liquid whose surface tension we have to find. Then the liquid starts to rise up into the tube at certain distance. एक certain distance तक जो liquid है वो rise करेगा capillary में, and this is because the force of adhesion in between the liquid molecule and capillary wall.
हमने बात की थी एडिशन फोर्सेस जो होता है वो अनलाइक मॉलिक्यूल्स में होता है। तो अनलाइक मॉलिक्यूल कौन सा होगा? लिक्विड एंड कैपिलरी वॉल, दैट इज सॉलिड एंड लिक्विड। तो यहाँ पर जो एडिशन है दैट इज मच मोर स्ट्रॉन्गर और ग्रेटर देन द कोहेशन बिटवीन द लिक्विड मॉलिक्यूल। सपोज दिस आर लिक्विड मॉलिक्यूल्स, तो लिक्विड मॉलिक्यूल जो सेम मॉलिक्यूल है उनमें कोहेशन होगा, और ये जो आपके वॉल है, कैपिलरी वॉल है जिसके सॉलिड कंटेंट है और इसमें लिक्विड है, तो इस लिक्विड और सॉलिड में जो एडिशन होगा, सो एडिसिव फोर्स इज मच मोर स्ट्रॉन्गर एज कंपेयर टू दिस कोहेसिव फोर्स। सो because of this reason the liquid gets start to rise into the capillary. So this was the phenomena behind rising of liquid into the capillary. So because of this cohesion is less in between the liquid molecule, so we can say that liquid is weighting or weight the wall of rising tube. Rising tube की wall जो है वो weight हो रही है because of the liquid, and by determining or by measuring this rise into the capillary, इस कैपिलरी में लिक्विड की राइज होने को हम मेजर करते हैं, एंड बाय मेजरिंग दिस हाइट और दिस राइजिंग इनटू द कैपिलरी वी कैन डिटरमाइन द सरफेस टेंशन ऑफ लिक्विड्स। आफ्टर दैट वी कैन से द रेडियस ऑफ दिस कैपिलरी इज r, और वी कैन से द डायमीटर इज 2r। ठीक है, तो कैपिलरी की जो रेडियस है, ठीक है, इनसाइड रेडियस इज denoted by small r. Now what we can say that liquid continuously rises into the tube. Liquid जो है वो continuously rise करेगा ट्यूब में to surface tension until the upward movement is just balanced by downward force of gravity due to the liquid weight. इसका मतलब ये है कि लिक्विड जो है वो कैपिलरी ट्यूब में कब तक राइज करेगा, जब तक कि डाउनवर्ड फोर्स जो ग्रेविटी का है वो बैलेंस ना हो जाए ड्यू टू द वेट ऑफ लिक्विड, तब तक वो कैपिलरी में राइज करेगा। नाउ देयर आर टू कंपोनेंट, फर्स्ट इज अपवर्ड कंपोनेंट एंड सेकंड इज डाउनवर्ड कंपोनेंट। सो नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट द डेरिवेशन ऑफ दिस मेथड। सो इन दिस फर्स्ट वी विल डील विद द अपवर्ड component. So what is upward component? So in this, suppose we are upward component is denoted by A, which is gamma into cos theta. So in this gamma is surface tension of liquid, which is denoted by Newton per meter, and cos theta in this theta is the contact angle between the surface of liquid and capillary wall, which is denoted by degree, and then total upward force inside the circumference of the capillary, which is 2 pi r. So we can write the upward component A, which is equals to gamma into 2 pi r into cos theta. So for this liquids के लिए थीटा की वैल्यू 0 होती है। Why? Because वाटर के केस में जो है वाटर यूनिफॉर्मली सब सारे सरफेस को वेट करता है, तो उसमें कोई कांटेक्ट एंगल नहीं बनता है, तो वाटर के केस में इस थीटा की वैल्यू 0 होगी, एंड अदर लिक्विड्स जो भी हैं उनके लिए इस थीटा की वैल्यू 1 होती है। तो दैट्स व्हाई वी कैन से दैट cos theta which is equals to 1. So if we are supposing this 1, so we can write the upward component A equals to gamma into 2 pi r. So this was the value of upward component. Now what is downward component? So downward component is actually counteracting force is gravity and depends onto the weight of liquid which is rising into the tube. So it is the counteracting force which counteracts the upward movement of liquid. So we can write this downward force or denote by B, which is mass into acceleration. So we can write the mass volume into density, and this is acceleration. Now we can say that cross sectional area of the capillary. So we can write the cross sectional area into the height, that is
height which we found into the capillary and density which is denoted by rho and capital A, that is acceleration. So we can write this cross sectional area by pi r square into height into density into acceleration. So this is the value of B. This is upward component and this is downward component. So at the equilibrium we can say that the A is equals to B, or opposing forces are equal at the equilibrium. It means इस कंडीशन में जब इक्विलिब्रियम सेट होगा, इक्विलिब्रियम कब सेट होगा, जब अपवर्ड फोर्स जो है वो इक्वल होगा डाउनवर्ड फोर्स के, तभी इक्विलिब्रियम सेट होगा. तो इक्विलिब्रियम के टाइम क्या होगा कि अपवर्ड कंपोनेंट जो है which is equals to the downward component. So we can say A is equals to this B. So A equals to B, we will place the value of A and B, that is 2 pi r, which is equals to pi r square h rho into G. So in this pi से pi cancel हो जाएगा, एक r से cancel हो जाएगा. So we will get the value of gamma, that is surface tension. जो 2 है वो अपॉन में जाएगा, 1/2 हो जाएगा and remaining thing will be same, r, rho, h and G. So this is the formula for to determine the surface tension of liquids by capillary rise method. In next video we will learn the second method to determine the surface tension. Thank you.